I te wāhanga tuatahi o te hōtaka i kite rā tātou i te nui o ngā utu pāpāho kua utaina ki runga i ngā reo irirangi Māori huri noa i te motu. Kāore e rerekē ake mō te teihana o Ngā Iwi FM. Koni atu i te 10 ngā iarere ka toro rā anō ki tuawhenua, ki ngā hapori reo Māori i ngā nehenehe o Pare Hauraki. Anei ngā kōrero a te mema poari a Mike Baker. Tap yourself on the back and pat yourself on your shoulder and really think about uh, the work you do in the community. Now, without you, uh, a lot of things don't develop. Kei te noho tonu rātou ki roto i tō rātou wāhi noho rāhui me kī ko Te Murumuru, ā, tō rātou kāinga ki te whakapāho, ā, mō te wāhi kei te tari me kī kei te pae te ahi, kia mai te kāinga ki te waea mai ki tō tātou reo irirangi ka hono nei i ngā mahi hangarau o te Spark me kī, ka tae ki tōna kāinga ahakoa kei wāhi kē, hātike rawa atu ki wā tātou iwi i te mea i tōna taha kāre kore ko tōna pēpi e me ngā paopao me ngā mokopuna i te kāinga, engari erangi koirā te pai o te o te hangarau o tēnei ao, ā, ki te whakawhiti wā tātou kāinga ki te noho, engari ki te whakarite i ngā whakaritenga o tētahi mātou kai, kai ā, whakahaere tēnā wāhanga ko Murdoch rāua ko ā, tō tātou ā, wāhanga o te parakuihi, ka peke tonu rātou ki tō mātou teihana ā, ki te noho ki roto i te wāhi mahi. Engari kei te kawe tonu mātou mai i te tīmatanga ki tēnei wā tonu. Ko te karanga o te iwi o te kāinga nei kia noho pūmau wā tātou iwi ki raro, ki roto i ngā tuawhā. Ki te tiaki wā mātou whānau ki ngā tuawhenua pēnei i tō mātou kāinga nei o Manaia, ki Harataunga, ki ngā kāinga. I te mea ko, ko ērā tūmomo hāpori, te wāhi i tupu ake nei te reo. Ki te, ki te hinga atu wēnei tūmomo kāinga, ko ngaro noa atu ērā kāinga i te reo. Ko tā mātou e whakaaro ake i te wā nei, ko te reo te pūtake o tō tātou, ā, hei tiaki i rātou, arā ko te taumata kia, kia pūmau ki tō tātou tuawhā. Tino wawe a Te Māngai Pāho ki te tuku tētahi tino pūtea hei tautoko i a mātou i roto i te, i roto i ngā wiki e whā. Kua pahuri ake nei, ā, 30,000 hei, hei tautoko mātou i roto i tēnā, he pīki, ā, kaupapa tēnā hei, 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 hei manaaki mātou i roto i tērā. Ā, me kī, i ngā tau kei te heke mai ki taku mōhio, ā, ko te wāhi whakapāpaho a tātou, ā, reo irirangi, ā, ko te nama mō tērā, ko te Kāwana hei kaikawe tērā, ā, tēnā pea kāore i te tino mōhio me pēhea te nama o tēnā, engari anō tētahi atu wāhanga, ā, hei aha, hei, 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 hei tautoko mātou i roto i te āhuatanga o te raru nei, ā, me ngā, me ngā momo mahi hou, me pēhea mātou ki te whiriwhiri, ā, ki te tautoko i ngā kaupapa ake. Kua atu i te reo irirangi, engari mō te hāpori. Kia tae atu ki tērā taumata 50 tau, neke atu.